King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Dios Espiritu Santo. Amen. Indu, alang musing, keka ke daralung, ban aduan mu king Dios kekeng kailangan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa, dian mong kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ang Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ring kekatamung pigunaman, apin la ring limang misterios ning tula. Ing mumunang misteryo ning tula, ing pamikatawan nang tau ning Anak ning Dios. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning tula, ing pamandalo ning Nuan a Birhen Maria king pinsan nang i Santa Isabel. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Dios Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning tula, ing pangabait ning Niño Jesus king lalabangan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning tula, ing pangadaun ning Niño Jesus king templo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Nasa. O Jesus ku, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning tula, ing pangayakit ning Niño Jesus king templo. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno. Yuli mu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Daun, Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang bayu ka manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kasalukuyan mung manganak. Ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan, anyang kaybat mung menganak. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, ampon yumu mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam. Daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing matam mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristo, ing Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat ning bugtung mung Anak, ing bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan nang ipagkalam kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pu, king pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da at layun ming akamtan ing pangaku ra king uli na namang Jesucristo, ing Ginu mi. Amen. Yan sa. Ginu yang pastul ku, yang mangapnu king kakulangan ku, kapilan man e ku kagisanan, uling sabla kaya manibatan. Papagpainawa na ku king malabung a dikut, king maglapo a danum, karin na ku tatarian, ya ing pastul ku, ya ing Ginu ku, ya kabud ing bandi ku. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangapnu king kakulangan ku, kapilan man e ku kagisanan, uling sabla kaya manibatan. Pamuklat. Kapatad, mitipun ta ngeni, bang gampanan ing nobena ta king pakamalan tang patrol ning Ginung Jesus a mayap a pastul. Kambe ning kekatang dapat kapasalamatan, kapurian, at pamanyawad saup, ipagkalub na sa ning malugud a Dios ing kayang grasya, papasyag ning kayadwanan na niting nobena. Abe-abe, salpantayanan tamu, iya ing mayap a pastul a lilingap kekatamu at midadala king malabung a pastulan, at lalu na pang petunayan ing alang angga nang lugud, inyang dinaun na ing bie na para kekatang kawan na. Kaniting masayang Paskua ning pangasubling mebie, adalit ta ing dapat tang kasalpantayanan king Korderong pete ra, at ngeni tinalakad bang isundu na ing keyang pamaglingap king keyang balayan. Dapat kasalpantayanan. Ginung Jesus, tibu ra ning Ibpa, mikakaluku ing kasalpantayanan mi keka, keka ing tune kalingapan atyu na, e na ke mangailangan nanuman. Ginung pastul mi, keka ke payampun kami. Kristong Jesus, miligtas king meto ketawan, ing kasalpantayan mi alang kabaldugan, nung e na genap ning kekang pangasubling mebie. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Ginung Jesus, mipangakung det datang bang pasibayu king kasalpantayanan mi, papasyag ing pamanaya mi kaniti. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Panalangin king kapat a aldo. Ginu, karing panaun a mengalabasan, meliswas ya't meligalig ing kekang balayan. Mitmu lang kapikakunuan ding pusu mi't kaisipan, paun ning kalamidad a dinatang king bie mi. Dapat kalabas ning masakit a makabaldugan a pamaglakbe ditak-ditak, penamdaman mi ing lingap mu't malasakit. E la sinala at kinupas ding taung tinubud mu, bang maging kataid mi papunta king sidya mung ligtas a tuknangan para kekami. Kabang susundu mi ing pamaglakbe mi papunta king lugal nung tune kapasnawan at kanawan, antabayanan mu kami kabang sasopan mi lang miras ding kapatad ming manintun mu naman king ligtas a kabilian. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Talakad ta pu. Ale, aleluya. Aleluya. Ale, aleluya. Aleluya. Ing pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kinabukasan, ikit ding dakal a taung menatili king kanatbad ning dagat-dagatan ing metung yamu ing bangkang atyu karin. Balu ra king e sinake i Jesus king bangkang seken ding keyang alagad, nune ing alagad na ila mung meko. Dapat ating mapilan a bangkang menibatan Tiberias a sinadsad malapit king lugal a nung nu pengan ding tinape, kaybat nang mekapasalamat ning Ginu. Inyang ding tau ikit dang alayu karin i Jesus, niring alagad na, sinake la karetang bangka at minta la Capernaum, bang panintunan de i Jesus. Inyang ikit da ne i Jesus king kanatba ning dagat-dagatan, kitnan de, "Maestro, kapeang ka pa nitang keti?" Mekibat ya, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, panintunan yu ku e king uling ikit yu ring kakung mala, nune uling mengan kayu't kinabsi karing tinape. E yu panintunan ing masisirang pamangan, nune panintunan yu ing pamangan a manatili angga king bie alang angga. Ibie na iti kekayu ning Anak ning Tau, uling ya ing dinan nang upaya ning Dios Ibpa." Inya kitnan de, "Nanu ing sakut ming daptan bang arapat mi ing parapat ning Dios?" Nganang mekibat Jesus, "Iti ing parapat ning Dios, maniwala kayu king keyang tinubud." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Panalangin aldo-aldo. Panalangin aldo-aldo. O malugud a Ibpa, karing kabilugan ming pusu at kaisipan, sasamban da ka at pasalamatan, uling pigkalub me ing bugtung mung Anak, ing telaga mung maging mayap ming pastul. Sasamban da ka at pupurian balang aldo ring bie mi, uling Ginu, kilalanan mi ing kekang kayupayan, at alang sangkan nung bakit ikaming kekang anak, milisya kami king dalan paintulu keka, uling ika ing pastul mi, e na ke mangailangan nanuman. Ginu, binili mu kami king mabayat a kapagsubukan, uli na ning kalamidad, mebalisa ya ing kekang kawan, mikawakawani kami at mibili king maragul a kapikakunuan, mesukad ing kekeng kapibabatan, mesubuk ke kasalpantayanan, anti ke mung tupang melili, mesugat, menasakit, at mikawakawani. Dapot ngeni ikit mi iti anting kaparusan, nune kaniti mi pa lalung penamdaman ing kekang kaingatan at masapsap a lugud. Uli niti kilalanan da ka bilang kekeng mayap a pastul. Leko mu ke man king sadya ming karinan, meging mapanganib ya at mepamisanan mu na ke man king ligtas a lugal. Ba mu keng lukuban king pali ning kekang lugud. Kanita naman mepawi at milako ing kekaming pamagalinlangan. Uling mitalaga king Banal a Kasulatan ing metung a mawala keka yang panintunan, uling ala yang buring miwale king kekang kawan. Tinipun mu kami keti king metung a lugal, nung nu mu ke papakit at bibiyayan pasibayu ing kekang kapanayan. Biklat mu kami isip at panimanman, antimong talatuki mu, at ngeni tutuburan bang ipasyag mi naman karing aliwa ring kapatad na sana king malugud a Dios at tune mabie. Sasalpantayanan mi na atyu kang parati, lilingap kekami at pane magdala kekami king malabung a pastulan. Sumangid ning mapait ming karanasan, ipakiwari at ubud mu ke ngan sana, bang ikami ing maging sala karing atyu king karalumduman, ing tukud karing mitatakid, ing kalait karing malilili, bang ika mu ing mayap ming pastul, ing menipun king mikakawani mung balayan. Anyawaran mi sana ing upaya ning kekang Banal a Espiritu, ipagkalub mu sana ring kekaming kayadwanan a ipanigapu mi kaniting nobena. Lalung-lalu na, ipanigapu mi manatili ke sanang tapat king pamitalaga king kekeng kasilbian keka. Metung a bage a nung nu ke kekang pamanait at kaburian, malyari kaming malili at e misadsad papunta keka. Inya, o mayap a pastul, kekeng patulunan, keka pagkatiwala mi ing eganagana king bie mi. Atularan mi sana ing pamagdaun mung bie para karing kekang kawan, ba kaming maging karapat-dapat a talatuki at mituburan papunta king kaligtasan. King kekang pastulan, karin ing kekang kapasnawan. King kekang lingap, tune kaming kumayap. King kekang lugud, miyubug kami king kekang kayarian, a nung nu kami mibibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Teresayug king mayap a pastul. Ginung Jesus, ikang tinubud ning Ibpa, pastul a liningap at mekisanmetung king bie mi. Ika ing lilungan ning Banal a Espiritung Banal, bang upaya na kekami ipabal. Kekang patulunan, keka yang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Amanu ning Dios, ikang mituburan bang manaral, Pastul kang binye panaun, king pamanurung alang likat, bang mabibie mitmung lugud, daptan ming sukat, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Dios a masikan makisang metung, ikang mituburan bang magmisyun, pastul kang talapanipun karing mikawakawani, melilit mababating keka lang penintun, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. E na kami mangailangan nanuman, uli ika ing pastul ming nuan, king ligtas at kabilian kekamu yang daralan, makapasnong pipagpainawan kekamu yang babantayan, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. O talasuyung migkasakit, tune lugud keka yang ipakit, pastul a migmalasakit, karing kawan menasakit, kaligtasan keyang linapit, karing maliligalig mayalipit, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Pastul kang talataid karing taung mitatakid, pamarumut tukud kekami yang ibukud, karing mikakasalang kapatad kekang tuturuanan, patawad kagawad, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Pastul king tahimik, e ka talakainip, mapanalangin, mapanaya, kekami yang tirut inanad, pamanaus king mayupaya, bang naman kekaming ibulus grasyang karing talasalpantaya, kekaming patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Ginung Dios, Jesus a sinubling mebie, alang anggang pastul a migdaun bie, tutukian da't suging pialimbawanan king bie, king turun at dapat pepakilala king mamie mikakabie, kekatang patulunan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu kami king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin kang Benang Maria, Indung Talapatnube. O Ginu ming Jesus, ika ing tune ming dalan, ing ganap a kaligtasan, pastul kang talatahid king tune santungan. Sasalpantayanan mi na kang Benang Mariang Indu mung lilingap keka, apakirasan mu naman ing paintungulan mi. Babo ning krus, pigkatiwala me kekami ing pakamalan mung Indu, uling e na alulan ing lugud na king meto yatu. Iya sa't penibala ne kekaming anak na, ing ampunan ya, ing Indu ring mikabus. King keyang pakamal, Indu mi, miyanad kami. Karing alimbawa na, mibiasa kami. Karing panalangin na, grasya kakamtan mi. Painturu king kekang kayarian. Mitmu king kapanaligan, sasaup kami karing panalangin na. Indu mung liningap at Indu ming pakamalan. Ninu mu ta ing paimburisan king anak na, Indung manasakit king pamagkasakit da? Ninu mu ta ing sumese karing anak a luyung-luyung, anak a alang kapupuntalan? Ninu mu ta ing manuri karing anak a tinubug? Milako gana at mikasala, nune ikang Indung Birhen, kekaming talasaup at talapatnube. O Mariang Dibinu Pastora, miyubug ka kang Jesus a meging pastul mi at talapaglingap. Ipanalangin mu kami, ban tune keng milapit kang Kristo. Saupan mu kami bang matatag ming arapan ing kapagsubukan a daranasan mi, at bang mibabata karing panalangin ming balamu mu e mipakibatan. Katatalian, patibayan mu ing kasalpantayanan mi, bang kanita ing bie mi midaun king tune sakripisyu, alang tuknang pupuri at pasalamat king Dios Ibpa, kagum ning Banal a Espiritu, mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. O Indu ming talapatnube, ipanalangin mu kami. Pamupus a panalangin. O mapaglingap ming Ibpa, king pamidaun mi kaniting nobena, papasyag mi ing lubus kapasalamatan keka. Pigkalub mi ing kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, a king lugud a peparanas na, at ikit ming metung yang pastul a minantabe king kekeng bie. At atalastas mi na anggang ngening kasalukuyan, atyu la ring banal nang gamat, e lang tuknang maningat, manayid, tuturu, papakayap, papatahimik, manaru, at mamatawad. Deting ipanalangin yapse mi, at pigkapilitan ming daraun keka ba ning pamagnobena mi, makasaup la sana king panibayu ming pamitalaga karing kekeng sarili, pamilya at komunidad. Tanggapan mi la sana ring grasyang pagkalub mu, at ing pamagsadya mi king kapyesan ning kekang Anak a mayap a pastul, lubus keng misasanmetung at mikakalugud king metung mung kawan. Babo ning sabla, papanatilian mu ke sanang makalukub king kekang pamagkanlung, bang kanita e ke milisya kapilan man king kawan a tinipu na, angga king idala na kami king alang anggang pastulan, a pangaku na manggaman king alang angga. Amen. Ibat king kekaming sadyang lugal, bale na kekaming pakamalan, lugal nung nukarin ing mimiral, ya ing lugud a e makapagal. Likuan mi yang balen ming beitan, kasalpantayanan yang daralan, uling Ginu abe mi ya naman, king tula mi at king kasakitan. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Ngeni miras kami keni Ginu, king bayung pastulang pinili mu, akit mi sang parati ing lugud mu, tandanan mi ing e ka marayu. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Biklat me ing panibayung tipan, pasbul da kati kaming kekang kawan, talatuki kami tutuguran, king bayung yatu bayung pastulan. Parati mi na ngening papasyag, lugud at kapanayan yang sunlag, king kasalpantayanan mi ibansag, alang anggang lugud mu pepatuyag. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami. Errata. Siklaud ta pu. Laban king COVID-19. Mapamakalulu at mapaglunus a Ibpa, amin mi la ring kasalanan mi at mapakumbaba kaming lalapit keka, manintun kapatawaran at bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Bang aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kami king lugud at king kapamilatan ning manulu mung gamat, itabi mu ing takut king sakit at kamatayan. Ibalik mu ing kapanayan mi at pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi. Ipanalangin mi ngang tabayan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing pamagkapilit ming gumamit karing panulung megawa, bang mapupus na ing pandemya king bansa mi. Kambilan at ingatan mu ring doktor, narsis at ding sablang lingun karing misalunan, bang makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalan mu lang kabulasan ing kaisipan at katawan, sikanan king karelang pamagtagulaling sumuyu, pangakambil ibat kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap la sanang malalagwa. Ingatan mu la ring lilingap karela. Pagkalan mu lang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalan mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, bang magobra kami para king ikayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Manan na sana ing pamagmalasakit masabal mi para king metung at metung, ikabus na kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, at tairan na kami king pamagbayung bie at kabanalan. Pagkalam mu iti king kapamilatan Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banal a Indu ning Dios, e mu sana pisawi ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Virgen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Panalangin mu kami. San Jose. Panalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Panalangin mu kami. San Roque. Panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Panalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Panalangin mu kami. Regina Caeli. Ay, Talakad ta pu. Ing Regina Caeli. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Tumula ka, O Reyna ning banua. Aleluya. Pauli na meging karapat-dapat kang mibait anti ing gingkas na. Aleluya. Ipanalangin mu ke king Dios. Aleluya. Magsaya ka at tumula, O Birhen Maria. Aleluya. Manalangin tamu. O Dios, a king uli ning pangasubli nang mebie ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, pigkalub mu pung pepatulan ing mabilug a yatu. Apakirasan mi naman sanang nabangnan ing ligaya ning bie alang kapupusan, king kapamilatan ning Birhen Mariang Indu na. King uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya ibat ing kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya ibat ing kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya nang ligaya ibat ing kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a pu karing sabla, kaniting banal a misa, yabe tala king kekatamung panalangin kapasalamatan deng mass offerers, deng Barangay Parulog, at deng Phase 2. Deng pumituki-tuki, Apu Sita Bolus, Sylvia Pingul and family, Arnel Dizon and family, Seni Pagku, Mr. and Mrs. Johnny De Leon, Maria Yalung, Barangay Captain Jeff Malig, Mr. and Mrs. Lourdes Pamintuan, Esther Liangco, Mr. and Mrs. Reden Nakpil, Mr. and Mrs. Maybelline Garcia, Elpidia Cadiang, Telma Cadiang, Josie Cadiang, Corazon Ibanez, Mr. and Mrs. Gary Meneses, Fidencio Gozon, Teodora Dizon, Lourdes Pamintuan, Lydia Escoto, Doming Nakpil, Lusing Tanchanco, Esting Kapili, Mr. and Mrs. Vicente Regala, Mr. and Mrs. Nestor Pagku, Mr. and Mrs. Elmer M. Ibanez, Mary Ann Castro, kambe da ring karelang familia. Para king Barangay Phase 2 or Phase 2, Julian and Manganti family, Julieta Fabian, Rona Tahuela, Mr. and Mrs. Christopher Kaingat, Acosta and Cruz family, Mr. and Mrs. Ruel Vital, Mrs. Carmelita Ventura, Mrs. Angelina Evaristo, Mr. Richard Olalia, Mrs. Gloria Merene, Mr. and Mrs. Juanito Olalia, Mrs. Jesusa Viray, Mr. Angelito Olalia, Mrs. Casimira Camiling, Mr. and Mrs. Romel Dimacali, Mrs. Aurelia Miranda, Mr. and Mrs. Ronald Miranda, Mr. Ping Cortez, Cueto and Pineda family, Mark Anthony and Marie Antoinette Medina, Mr. and Mrs. Vidal Gutierrez, Mr. and Mrs. Vener Gutierrez, Mr. and Mrs. Abner Donarbos, Mr. and Mrs. Edwina Ramirez, Mrs. Elena Saclo, Mr. and Mrs. Vladimir Gutierrez, Mr. and Mrs. Carmelita Manio, Mr. and Mrs. Joey Irinco, Mr. Maricel Collis, Miss Adoracion Dungca, Mrs. Pinky Macapagal, Mr. and Mrs. Normando Nakpil, Mrs. Minda Medina, Mountain Top Coffee Beans, Phase 2, Mr. and Mrs. Rainy Dimabuyo, Lilia Mariano, Mel Limin, Miriam Sikat, Baby Virgenes, Mirna Patdu, Dominga Ditan, Beth Mirlang, Mary Sikat, Kathy Carlos, Lita Laksamana, Jocelyn Cunanan, Rosalinda Aldana, George Galang, Freddy Gutierrez, Sunny Canlas, Beth Pineda, Myla Caduco, Delia Tan, Heidi Serrano, Cora Mariano, Rosario Coronado, Susan David, Amparo family, Felicidad Manguera, Lani Ronquillo, Erlinda de la Cruz. Kambe da pu ring karelang familia. Para pu king masaya nang kebaitan o birthday da ring mituki, Mr. Erwin Camiling, Mr. Roel Nicdao, Abriel Yesla Miranda, para king complete recovery nang Mrs. Imelda Reyes, Mrs. Rosalinda Aldana, Mr. Paquito Julian, Mrs. Janet Dampil, Amparo family. At antimu rin pu, kapasalamatan da ring mituki-tuki, Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Mr. and Mrs. Fidel Gozun, Mr. and Mrs. Jason Turla, Theodora Yalong, Mr. and Mrs. Ricardo Henson, Patrick Brian Henson, Jonathan Henson, Mr. and Mrs. Brian Mendoza. Para king special intention nang Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Nestor and Delita Basilio, Nida Silvano, Emily Tapnio, Hasmin Yalung, kambe da ring karelang familia. Para king masayanang birthday mu naman, Alma Pineda. Complete healing nang Lian Malig. Yabe tala naman pu ring kekatamung kapatad a meyangu na bie. Omer, Virginia, Jerry, Aida, Juan, Remedios. Carlos, Roman, Agapito, Ruby, Lourdes, Leonor, Jesus, Herminia, Alberto, Mirna, Daprosa, Mariano, Rosalina, Sevillano, Gertrudes, Elmer, Edwin, Federico, Bienvenido, Fortunato, Juliana, Maya, Basilio, Richard, William, Peter, Louis, Marcelino, Dominga, Noel, Juanito, Pablo, Fidel, Flora, Guadalupe, Alejandro, Basilio, Maria, Severo, Austriana, Orlando, Nicanor, Cornelio, Severo Junior, Rogelio, Melandro, Paula, Herlino, Virginia, Roberto, Roberta, Pasarfina, Niño the Second, Renato. At antimurin para king death anniversary nang, fifth death anniversary nang Irma Limpin, Catalina Galura para king first death anniversary, Cesar para king 11th, at Ilo Divina. Antimurin ding kaladua da ri Leonor Senior, Edwin, Norberto Junior, Alejandro Junior, Juliana, Almario, Michael, Angelina, Consolacion, Rudolph, Juliana, Francisco, Gloria, Juanita, Segundina, Javier, at ding e gana-ganang kaladua king purgatorio. Mayap a bengi pu karing sabla. Lunes ning katlu nang Domingo ning pamanyubling mebie, at antimurin, kapat nang aldo nobenaryo para king kapagsadyan kapiestan ning Mayap a Pastul, ing kekatamung patulunan. Para pu king kekatamung banal a misa, i-welcome taya pu i Jesus king katauhan ning kekatamung manimuna king kekatang banal a misa, ya pin pu i Reberendo Padre Jun Sichon, Direktor ning Bahay Pag-ibig at antimurin Munting Tahanan ning Nazaret. Anting metung a pamilya, mitipun mamie papuri't kapasalamatan king Ginu, makiabe tamu pu para king dalit a pamuklat. Mititipun ta pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ibpa tamung atsu banua, a pagmulan ning bie, binie ne ing keyang Anak ban pagmulan ne ning bie, lalu na king Eukaristia. Tanggap ko sanang dibinung bie king banal a sakramento, at ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Mayap a sisilim pu, Among. Kaniti pung aldo, pagmasusyan taya ing kapat nang aldo ning kekatamung pamagnovena para king kapiestan ning kekatamung patulunan, ing Mayap a Pastul. Kaluguran kung kapatad, para king maralas tang pamagkulang kasalpantayanan kang Kristo, at uli niti, pengan taya ing keyang katawan king karaniwan mung paralan. Sisyan ta la ngeni ring kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Ginu, ika ing pagmulan ning bie, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, dinaun mu ing bie mu para king kekang kawan, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing babie tetagan kekami ban tanggapan ing kasakitan angga king kamatayan, alang-alang king kekaming kasalpantayanan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, parati ta sanang manatili king tapat a pamangilala keya, angga king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, ing kekang sulu ning katutuan, patnubayan na ke sana king dalan nang Kristo. Isakwil da sana ring anggang tutuki keya ing sablang salang king ebanghelyu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. I Esteban, ing taung tutu nang pigkalaman ning Dios king e nu nanumang upaya, dinapat yang mala ampong mangangaragul a waga, busal ding tau. Dapot pekilabanan de ring mapilan kareting miembru na ning sinagogang mipamansagang sinagoga ring timawa. Karing Judio a bibilug kaniting sinagoga, ating manibatan karing Cirene at Alexandria. Ila ampong ding aliwa pang Judiong tubu Sicilia at Asia, migmula lang mekiargu kang Esteban. Dapot ing Banal a Espiritu, pigkaluban na ne mang tutung maragul a kabiasnan i Esteban, inya e ra abut labanan ing keyang sasabian. Inya sitsutan do't beranan ding mapilan katau, barang sabian, "Dimdam mi ya ing metung taung iti, magsalita yang kalapastanganan kang Moises at kalapastanganan king Dios. King anti kaniting paralan, apagalsa no pilubluban ding memalen, ding makatua da ring eskriba laban kang Esteban." Pintalan de at dekapan i Esteban at keladkad de inerap king konseho. Migdala lang taung manganyaya keya, sinabi ra, "Ing taung iti, ala yang patugut magsalita laban kekatamung banal a templo at laban king batas nang Moises. Dimdam ming sasabian na king iting Jesus a tubu Nazaret, lasakan ing templo at panalilan no ngan ding kaugalian a miras kekatamu ibat pa kang Moises." Ding sablang makalukluk king konseho, e ra patdan mata i Esteban, at ikit da king ing lupa na, lupa ya waring anghel. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Mapalad la retang malinis a pamibiebie. Mapalad la retang malinis a pamibiebie. Mipulung la ring mamuntukan bang misabi-sabi laban kanaku. Makanyan man, pegaralan ku tang kakung tuntunan, ing tula ku ila ring kakung kautusan, ikang kaku babie kausukan. Mapalad la retang malinis a pamibiebie. Ing sablang kaku depatan keka pigtapat ku ngan, at keka pekiramdaman. Kaku ituru mu la ring kekang tuntunan, saupan mu ku king kaku lang aintindian ding kekang kautusan, at ing dapat mung pamagmulalan kakung pibula-bulayan. Mapalad la retang malinis a pamibiebie. Ing malilili ku e mu sa paintulutan, king mitmung kalam kaku ituru mung kekang kautusan. Pinili ke ing dalan ning kapamintuan, ding kekang kautusan e ku la kelingwan. Mapalad la retang malinis a pamibiebie. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Ding tupa ku pakiramdaman da ing siwala ku, ngana ning Ginu, balu ku la at tutukian da ku. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Kabukasan, ikit deng dakal a taung menatili king kangatba ning dagat-dagatan, king metung ya mu ing bangkang atyu karin. Balu ra king e ya sinake i Jesus king bangkang seken ding keyang alagad. Nune ring alagad na, ila mung meko. Dapot ating mapilan a bangkang menibatan Tiberias, a sinadsad malapit king lugal a nung nu ra pengan ding tinape, kaybat nang mekapasalamat ning Ginu. Inyang ding tau ikit dang alayu karin i Jesus niring alagad na, sinake la kareting bangka at minta la Capernaum, ban panintunan de i Jesus. Inyang ikit da ne i Jesus king kangatba ning dagat-dagatan, kitnan de, "Maestro, kapilan ka pa dinatang keti?" Mekibat ya, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, panintunan yu ku e king uling ikit yu ring kakung mala, nune uling mengan kayu at kinabsi karing tinape. E yu panintunan ing masisirang pamangan, nune panintunan yu ing pamangan a manatili angga king bie alang angga. Ibie na iti kekayu ning Anak ning Tau, uling ya ing dininan nang upaya ning Dios Ibpa." Inya kitnan de, "Nanu ing sukat ming daptan ban arapat mi ing parapat ning Dios?" Nganang mekibat Jesus, "Iti ya ing iparapat ning Dios, maniwala kayu king keyang tinubud." Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a sisilim kekayu ngan. Mayap a sisilim pu, Among. Ot deng aliwa pu ata, danupan na la, ala la yatang gana. Pasibayu pu, mayap a sisilim kekayu ngan pu. E na ko man pu mimua kanyan. Maralas pu, e ku balu nung metung kayu karing sasabi karening sabian kung amanu. Maralas pu kasi, e ku ne pu ilaut ing sarili ku. E ku pu balu nung pati kayu, minsan makanini kayu naman. Maralas, ing sasabian na ning tau, e ku yata deserve ini. Maganaka na ku man, unfair, e yata patas. Hindi ko yata deserve yung nangyayari sa akin. Sisimba na ku man, ot makanyan. Pangane ku, ot makanyan, aku dapat ingatin. Ot itang siping kung bale, pagawa yang bale, e man mu bitas ang lulub king pisamban ita. Unfair. Ot itang kaskwela ku, inyang mag-aral kami, pane yang mangapingut king mestra mi, ot ngeni kasanting na obra, ot aku, unfair. Ot itang kumari ku, kalaram na. Ot ya, kakwalta da. Unfair. Mapangadi na ku man. Ot makanyan. E ku yata deserve ining malalyari. Maralas, asasabi taya pu ing amanung unfair. Hindi patas. Hindi ko deserve yung ganito. Ot mu pu aisip ku ita. O kasi pu nung pekapakiramdaman ye ing masalese ing ebanghelyu, atin ya pung kwentu ini talaga. Uling nung basan ming Banal a Kasulatan, nung pekapakiramdaman ye pu, menibat la ketang bayu ini, ing ebanghelyu ngeni, pekanan na lang Jesus deng pilang katau? Akalingwan de yata. Pilan la pu ring kataung pekanan nang Jesus ketang multiplication of loaves? 5,000. E? Ngeni, kayari na nita, siyempre, mamako ya i Jesus. Panintunan de ring tau. O, inyang akit da ne, nanung sinabi da ring tau keya? Atyu ka pala ken? Anti ku mu pung imaginan. Siguru kulang ya ing makasulat. Siguru sinabi da rin deng tau, "Atyu ka pala ken, ot likuan mu kami? Pemanulukyan yu ku," nang Jesus. "Ali uling maniwala kayu kanaku, kareng depatan ku, nune apakabsi da kayu mu." Balu yu pu, aisip ku, itang melyari kanita, malalyari pa mu rin ngeni. E ku pu balu nung mag-agree kayu kanita. E wari minsan asasabi tamu pu, sige, potang binye me, potang mangadi tamu, sige, potang binye me ing anyawaran ku, karin, tutu na kung maniwala keka. Tutu o tutu? E ko pu mipapabulad ne. Minsan, o maralas, susumbatan taya pa ing Apung Ginu. Mapangadi na ku man e. Maganaka na ku man. Ot makanyan pa? Itamung tau, maralas, aminan taman at o ali, maralas tamung sasabian, "E ku yata deserve ini." Nya pin pu, kabang pigugunaman ke ing ebanghelyu, ayalala ke ing metung a kwentu, e ku pu balu nung dimdam yu ne ing kwentu ngeni. Dimdam ke pu inyang seminarista ku pa. Ngeni, ikwentu ke pu kekayu. Pwede pu? Lamu, e ko pu ata bisa. Pwede pu? Nung dimdam yu ne pu ing kwentung ikwentu ku, kunwari e ye pa pu dimdam ne. Atin pu kanung metung a anak, nyang e pa pandemya, Biyernes kanita, mipanagkat lang mikakaklasi. Bantang manalbe sine. Oneng Biyernes na, aisip na ala neng matatagan king bakal na. Dapot biasa ya pu ing anak, mekaisip yang paralan. Kinabukasan Sabadu, Duminggu la pu kasi mipanagkat. Kinabukasan Sabadu, migising yang maranun. Ini pu kasing ima na ning anak, maranun yang mamako bantang magobra. Kagising na ning anak, niligpit ne ing keyang pipagkeran. Inayus ne ing kayang pitudturan. Kayari na pung gewa ita, kinanwa yang pisulatan. At sinulat na pu ketang papil, sabi na king sulat, "Ma, mamayang pag-uwi mo, kung mapapansin mo, nilinis ko yung, inayos ko yung pinaghigaan ko. Dahil po diyan, sisingilin ko kayo ng 200 pesos. O neng mangailangan ya pung 500, pantang makatuki ya karing kaluguran na. Bayu ya nyang kayari nang mengan pagtuan, inos na ing pipanganan na, meglinis ya king kusina. Kayari na nita, kinanwa yang pisulatan pasibayu. Sinulat na ketang papil, "Ma, pagkatapos ko pong kumain, hinugasan ko yung pinagkainan ko. Nilinis ko pa po yung kusina natin. Dahil po diyan, sisingilin ko kayo ng 200 pesos." Kinagat panapunan pu, e metudtud, e megsiesta, memalis ya ketang palibut ning bale da. Kayari na pung memalis, meglinis, kinanwa yang pisulatan. Sabi na king sulat, "Ma, kung mapapansin niyo po ang linis ng bakuran natin, winalis ko po yan, at dahil po diyan, sisingilin ko kayo ng 100 pesos." Pangabengi, matudtud ya ing anak, sinulat ya kang ma na. "Ma, pagdating niyo po, iiwan ko itong sulat dito sa lamesa ko. Pakiiwan niyo na lang din po yung bayad niyo sa akin. Kasi bukas manonood po kami ng sine ng mga kaklase ko. Nagmamahal, anak." Karatang na pung i ma na, ikit ne ing sulat na ning anak na. Nyang kabasa na, sinulat ya naman ing ima. Kabukasan, kagising na ning anak, pantunan ne itang bayad nang ma na, dapot ikit na, papil yang ating sulat. Binasa ne ning anak, sabi ning ima, "Anak, naalala mo pa ba? 9 na buwan kitang dinala sa sinapupunan ko. Ni minsan hindi kita siningil. Libre yan, anak, libre yan. Anak, naalala mo pa ba? Araw-araw kang pumapasok sa eskwelahan. Araw-araw din kitang binibigyan ng baon. Ni minsan, hindi kita siningil. Libre yan, anak, libre yan. Naalala mo pa ba, anak, sa tuwing nagba-birthday ka, iniimbitahan mo yung mga kalaro mo, mga kaibigan mo? Pinaghahanda ka pa namin. Pero ni minsan, hindi kita siningil." Melungkut ya ing anak. Dapot inyang ume na ning ituklip itang sulat nang ima na, atin yang ikit, "PS," ana, pahabol. "Anak, nag-iwan ako ng 700 pesos sa ilalim ng unan mo. Anak, hindi yan kabayaran. Binibigay ko yan dahil mahal kita." Makalungkut man pung sabian, ita mu minsan, ali pala minsan, maralas, kalupa da retang taung tinagal kang Jesus. Maralas masyadu tamung makwenta king Apung Ginu. Tutu o tutu? Ikayu na pung sinabi karin, ha? Aliwa aku. King Tagalog, kwenta tayo ng kwenta. Makalungkut, kwenta tayo ng kwenta sa biyaya ng Diyos sa ibang tao. But sometimes, we forget to think na tayo din ay binibiyayaan ng Diyos. Makalungkut, ot ita mu, ita mung tau, pane ta nang magreklamu. Ot pane ta mung sasabian, e ta mu deserve ini. Ot balamu ala tamung akakuang grasya king Apung Ginu. Buri tamu, manakit ta pang mala, bayu tamu pasalamat at magtiwala keya. Sige pin, pagalingan me ing asawa ku, Potang gewa mu ita, potang megtinu ya ing asawa ku, mag-serve na ku king pisamban. Sige pin, gawan mu ini, maging maganaka na ku. Aisip ku pu, panupaya yu pu nung sabian ku ini. Mekad, ngeni yu pa mu pu damdaman. King amanung Tagalog, bali yu pu, sa tuwing tayo'y nagiging makwenta, aisip ku pu, tayo'y nagiging walang kwenta. Masakit ya man pung pakiramdaman, dapot ita ing katutuan. Maralas, kailangan ta pang manakit bayu taya paniwalan. Maralas, ing lalawen tamu, ing grasya da retang aliwa. Kukumpara taya ing sarili tamu. Dapot kaluguran kung kapatad, we have to look at the graces in our lives. Kailangan tala pung pansinan ding grasyang tatanggapan tamu, uling bista man minsan dimut mu, grasya la pa mu rin. Maralas tamung manyawad at lalapit king Apung Ginu. Minsan makalungkut, potang e ta mipapagbigyan, e ta na maniwala at e ta na magtiwala kaya. Minsan kailangan tamu rin magtiwala at pasalamat. We have to appreciate what we have. And we have to thank God for it. Among, o ing malalyari ngeni, ing malalyari pu kekatamu ngeni, pota kutang yu kanaku. O ini pung malalyari kekatamu, nung tutu pin ating Apung Ginu, deserve tamu ba ining malalyari ngeni? Atin ku pung pakibat kanita. Balu yu pu, ining pandemya ngeni, ining malalyari karing kekatamung bie, king amanung English, we do not deserve what we have right now. E tamu deserve ini. Bakit? Because what we have, nung nanung atin tamu ngeni, is more than what we deserve. Sobra-sobra pa pu ing tatanggapan tamu. Kailangan tayang pansinan. Libre ya yan. E porket maging maganaka ka mu, kailangan ta neng sumbatan ing Apung Ginu? E na ka magtiwala kaya? Kalupa da retang taung pekanana kabud, inya meniwala la? We just have to thank God. Kasi sobra-sobra pa pu ing pagkalub na kekatamu. At ing ebanghelyu king aldong iti, agkatan na katamung pasalamat kaya. Agkatan na katamung maniwala kaya. Isip tamu ala, isip tamu ali tamu deserve. Pero atin, dakal. Ngeni pu, buri keng pupusan ing kanakung homilya. Malyari ko pung talakad? Mipatudtud la ata reng aliwa. Maka-face mask na ko ngan pu ne. Maka-face mask na ko man pu ne. Malyari kayu pung tuki kareng sabian ko. E ko pu migaganaka, e ta tumerak. Malyari ko pung mangisnawa. Inhale. O, e ya pu bibili anggapo ta ne. Ali, joke ya mu pu. Inhale. Exhale. Mangisnawa kayu pa pu? O, yan pu ing grasya na ning Apung Ginu. O, yan ing mala. Nung munta kayu kareng aliwang lugal, karin king JBL, kareng ospital, o ita, dakal tatagal kareng pangisnawa da. Kauli yu pu pota kayari na ning misa, dasnan yu la reng pamilya yu, reng aliwa, ala la man. O yan, E mu na kailangan ing himala, ban magtiwala at maniwala ka king Apung Ginu. Ining malalyari ngeni, do we deserve this? We do not deserve what we have right now, because what we have is more than what we deserve. Amen. Kaluguran kung kapatad, ing kasalpantayanan king pamanyubling mebie ning Ginu e mapupupus kanitang milabas a kapalyarian, nune susulung angga mu ring i Kristo manatili ya ing sinubling mebie Ginu busal tamu. Nga tamung manalangin, Ginu, papanatilian mu kekami ing upaya ning kekang pangasubling mebie. Ginu, papanatilian mu kekami ing upaya ning kekang pangasubling mebie. Ban ing Santa Iglesia manatili yang metung a tanda ning pangatyu ning Dios king yatu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu kekami ing upaya ning kekang pangasubling mebie. Ban ding kekatang pamilya manatili king malugud nang pangatyu ning Dios, at ding tatang at ima maging alulud no ning lugud karing karelang anak, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu kekami ing upaya ning kekang pangasubling mebie. Ban ding kekatang kayanakan e la sumuku king amuyut ning yatu at ning dewakan, at ding mumugit king edukasyun, magsikap lang iyubug dong maging mayap a bininyagan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu kekami ing upaya ning kekang pangasubling mebie. Ban ing kekatang komunidad keti king parokya, iyaninag na ing tagumpe ning sinubling mebie Kristo, babo ning dewakan at pamikasala, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, papanatilian mu kekami ing upaya ning kekang pangasubling mebie. Tanggapan na sa ning Dios ing sablang kapasalamatan tamu, yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meangu na bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, papanatilian mu kekami ing upaya ning kekang pangasubling mebie. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Manatili kang kayabe mi, O Ginu, uling malapit nang mabengi. E me paintulutan ing dalumdum ning kabengian ning kaynan lub at ing dimla ning kayalan masabal tumukup kekami. Manatili ka sanang kayabe mi kekaban ning dalan painturu king kaganapan ning bie, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sa reting kekaming panalangin at ain. Patawaran mu sana ring kekaming kasalanan, ba king maging karapat-dapat king kekang sakramento ning lugud. Iti ngan aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panaun ning pamanyubling mebie, inyang i Cristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Keya dinatang ing munag ning bayung panaun, ing makabang pamag-ari ning pamikasala mepupus na. Ing mipahamak a yatu mirinan yang bayung bie, at ing tau misan pa megawa yang alang kakulangan. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu na ing mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit ding kekang ligaya, layung makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikongan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag ta ngeni ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, pari, at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang mengayaw na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing keyang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king malmung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu manalangin ta mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi kareng kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku yang babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ngeni pu ipakit tamu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan pu. Kaluguran kung kapatad, nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, binalik mu ke king bie kapamilatan ning pamipasubli mung mie kang Kristo. Pasiknangan mu ke sana kapamilatan niting sakramento ning kaligtasan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud ta pu. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang a pambansa ampong panglokal a halalan, ing tune a magari ya ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamu pung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan ampon terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloku, pamaglaram, ampon pamagbaluktot king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman ampon sabuatan ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit king pamaglinlang ampong makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamu pung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi ya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ning tau ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluka ampon maina ila ring migit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kalupang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu. Itangan pu, pastul ning kaladua mi ampon talapagligtas ning meto sikluban, ing politika ya ing pigkalub mu kekami. Metung a panagkat ban sumuyu karing sabla ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing politika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sanang ing pamanantabe mi king politika para karing botante ampon kandidatu, mamie parangal king mal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saglit. Kaniti pung kapat nang aldo ning kekatang novena, pasalamatan tala ring kekatamung mass offerers deng Barangay Parulog at Phase 2. Palakpakan tala pu. Kaybat ning misa, mika lating limbun para pu karela. Makanyan mu naman, bukas, abayan tala pu ring kekatang mass sponsors king kalima nang aldo ning novena, Barangay Cabetican ampo pang Cabambangan. Ing magmisa tamu pu ing kura paroko na ning Saint Jude Parish, keti king City of San Fernando, i Father Norman Arce. Ninu pu ing migmisa ta ngeni? Among Jun Sitsion. Gadye mung balu lagyu ne. Atyu ya pala keta. Nya pala balu ye. Aku na pin pu kekayu reng migmisa tamu kening novenaryu tamu, ya pin pu reng vicarial pari keng kekatamung vikariatu, at keng pung vikariatu na ning Virgen de los Remedios, ing pung migmisa tamu yang pekayanak, ne? The Benjamin, although atin tamu pung deacon, Reverend Justin, mas anak ya pu ing migmisa tamu ngeni, anya pin pu yang pekawali mi king bikarya. O, yan, aminan ku, anak ya kanaku. Pero ya mung Jess, matua ya kaku. Tua ya reng atlung banua, nya pin pu, although ausan mi yang wali, pero rugu reng kayang kaluguran at kabarkada, ya pin da reng pangunakan ku, ne pu. Anya pin pu, pasalamat tang maragul, ya pu ing assistant director na pu ning Bahay Pag-ibig, although dirikilan ne pung mas matutuk ing Munting Tahanan, ing kekatamu pung migmisa, ya mung Jun Sitsion. Dakal pung dakal a salamat, Among. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing kekatamung misa meyari ne, ume kayu king kapayapan nang Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.